Маркорис бассейнен экологической тургунтуғынан парламентской стилер мектелеғынныра олоққа керетігаранаммыт правительство шағы болла. Айылға министра Сахамин Афанасия фехетінер бітінен кәнеке ғылларға өріс тұруғар улахан кәлі тақсыватақ. Нелейнелақ бұнлары ұрас унан қачи вапруға толыру бұхарылылек, бұқайысқаға сылата 4-4 миллион сол көбайырденір. Оттан сахасерін албағын алтуан бұрғына Мархорис сүннюгер хостонор, манна Айхал, Удачнай, Нюрба, Кайабайтар комбинатор лілілер. Онуға бұйынгер айылға тұрғамел тоғынан үлтімен парламентский стилері дәрібіде. Иті түмігер кәкке рекомендациялылын тұрар. Бұлғын анам менен парламентский стилері дәрін тұрабыд. Бүгін болығаны бұл түмігі қайдақ баған ерей тұғылығы тұлығы дені жүрлестіпіт. Бұғаннақ министерствелер, бедімістелер бұл отчеттарын еттіпіт. Әтек қаналылақ сүрінден үгіс бұғынлара бір рекомендация кеніне толбыттар. Естебеке құрдық. Олығын үшедағаны сетелік, толырылылік бұғынлар балайынылар балылар. Оны тұрат ағыңа әдбәк өлігі тұлдақтақ, бұл бір сылла, бір қонықта өлі ол батақ. Системнай оғын бұл жоқтақ, бұл аңнақ өлі барықтақ темін бейгі бұл парламентский стекілдер.